Selamat malam. Selamat bedait, lama tak jumpa. Dan tidak lupa tiang perkenalkan tiang punya nama, ambil paling baru. Tiang siq teparan aran Paman Lico, saq paling gagah ganteng di kebun binatang. Ah, itu. Laguq mangkin doang ke ngaran Lico. Sopoq bete boyaq ndeq bedait. Lain kemalem, lain kenjelo, lamun kenjelo baru miu. Aneh, mun kemalem baru miu. Lamun kenjelo jaq gagah orangnya. Banyak di Boro yang naksir sama Icos. Tapi Icos no time for love you. Jangan bilang gigi tonga. Laguq lamun berudak bantu timu kokoh. Pajangan, penanggung jawab, selapuq hadir. Hebat kokoh, bahagia kita orangnya. Tadi nembek kau mana? Pedih bebek keninan. Deh. Deh. Nilai, nah ya. Ada yang penting saya senang mesaq-mesaq. Meluk siang. Gimana baik ketawa ya Lombok aja. Eluk-eluk doang. Mula kita setimuan sedikit. Ya, yang penting saya senang. Ren. Kembali. Wuhu. Salah kejam dia jatuh kau. Terus selalu di sini taunya. Halo sayangku. Kita sama-sama gagah. Gagahan. Ika sekedi. Jangan ingatan dan sini, saya besar kemaluan. Masih kan. Dia bagi rapat. Ndaraq bebani ketele, mbe jage lain. Tukang-tukang syuting mbe jage lain. Tidak bertanggung jawab semua. Deh, aneh kau. Main, main, dia kasih lari. Kalau kita bandingkan ya, mana gagahan saya sama dia? Saya. Oh, itu gagahan. Apa lah singan ni selapuq kembali rame-rame. Aneh. Oh, itu sudah ada bami rame. Ini kalah-kalah pengurus Cimodok. Gonsrengnya itu. Bahasa lainnya gonsreng. Apa itu gonsreng? Geronong. Kalau itu suara. Masih enak. Entah. Kuatlah dirinya. Halo sayang. Mari sudah kita bekewaan. Jangan lama-lama. Aram setubuk lalu. Jangan lama-lama. Nangkles dirimu. Lama nih. Munu-munu mereka yang anu nih, Jan. Kita badu. Lemaq inget sam, lemaq. Jok mah, jok. Yang kalung doang. Ini kaji. Angin. Araq tegorek bembeq ane. Nondaraq, di. Wah, kelebet diriku, perasaan diriku. Kan ilok. Oke, lah. Angkane. Apalah salah? Kaya kelebet dirinya. Kelebet nani dengan yang apa salah nu, lagu bareh ni ketawa, bola keking. Apalah salah leq side Raden sampai side. Terus. Terus. kemoye aneh, aneh. Aneh kemoye, oh iye rue rudak ni. Eh, rudak. Apa sane? Selaq ni apa? Paman maruan aku, aku orang gagah. Bagus sekali, Paman. Daging gede, apa sih ngaranne? Paman. Sementara paman maruan aku, ni kene baru jaq kewaq, mending mele ngewaq, nane jaq kain. Ayo. Oh. Ah, apa? Iya. Wah. Jadi kamu tidak mau dengar aku, Paman? Ndeq mele araq rokok. Apa kata Paman? Araq bigi ya. Ah, jadi kamu kepingin, Paman? Kamu pingin merokok, Paman? Ndeq kamu mele laguq melet. Bukannya itu sama, Paman. Di sini banyak tembakau, Paman. Aku silakan kamu mencari sendiri, Paman. Kamu orangnya sehat, Paman. Siapa kemako jaq, kebalik dia terbang. Bagus sekali, Paman. Coba kamu ke sini, Paman. Bae, mau kemele, mau kemele jawab pade lain. Apa? Suka-suka hati saya. Oh. Jadi kamu tidak mau, Paman? Eh, lawan dia. Ini payu nih, meong nih. Kalau kamu mau gimana, Paman? Ya, paru-paru. Oh. Jadi sekarang aku baru tahu, Paman, bahwa kamu berani merintah aku, Paman. Bapak coba, oh, udah. Baik. Coba kamu sini. Sini. Ada. Iya. Kamu lihat apa itu, Paman? Eh, apa yang kalian tangan kata pada bedoe? Memang. Tebunan. Memang kita semua sama, Paman. Tetapi yang kamu lihat dari tadi itu, Paman? Jangan rapat-rapat saja. Memangnya kenapa, Paman? Memangnya aku hantu, Paman? Ini apa hantu laguq burara. Rupanya kamu sangat bandel sekali, Paman. Sekali lagi aku perintahkan kamu supaya mendekat ke sini, Paman. Hei! Apa kamu? Aku perintahkan kamu sekali lagi, Paman. Sini. Kan be. Iya. Maka dia rapat lalu ini kan. Makanya, Paman, kalau aku bicara itu, Paman, kamu harus menurut dengan sebaiknya, Paman. Oh, ini bagaimana nih? Nah, itu, Paman. Itu baru bagus, Paman. Apa? Araq bigi ya. Loh. Kan aku dari tadi sudah aku katakan sama kamu, Paman. Kan kita-kita ini sama-sama sehat, Paman. Bisa mencari sendiri. Lalu kenapa kamu minta sama aku, Paman? Dia bertanggung jawab. Kurang ajar sekali, Paman. Lah, si ngambil kan dia kurang ajar, kayak doang itu psikolog tuh. Kalau memang kamu tidak mau dengar aku, Paman. Mele mending nyampa, le mau. Apa? Mele mending nyampa, le mau. Orang gila saja tidak mau, Paman. Apalagi aku, Paman. Aku side saet nari tengah. Nah, kalau kamu tidak mau lihat ini rusak, Paman, dengarkan aku baik-baik. Dan aku persilakan kamu. Ini selaku rupanya ragu wah aja. Nah, itu baru. Ini? Ini diapakan, Paman? Baru sekarang kamu menyuruh aku melepaskan ini, Paman. Tidak, Paman. Dari tadi aku minta kamu dengan rendah hati, Paman. Namun kamu tidak mau dengar aku, Paman. Oh, kapan ketinggalan bintang? Iya, pun genteng. Jangan suka bohong, Paman. Aku punya mata yang sangat terang, Paman. Aku tidak pernah lihat yang kamu katakan tadi itu, Paman. Apa, no, baru? Jangan-jangan kamu berguru, Paman. Kan baru, kan? Hei! Wah, balon ni ngempuk. Loh. Aduh. Lalu apa, Paman? Angkat sasolahan. Lalu apa? Suruh pelip-pelip mangkat saq. Eh, bajakan dong pelip-pelip. Hei! Apa ya ni? Dengar sih, Paman. Oh, ini, Bang. Lalu apa, Paman? Ini girang patok kotak, panas si temene. Oh. Jadi kamu baru tahu, Obat? Ye. Kamu baru tahu bahwa kalau aku memukul kamu punya kepala, apa? Ndak girang ngajak-ngajak. Lalu? Anak keparak, cari yang penerus. Hei! Makin anak baso, mana aja. Iya. Apa yang kamu katakan ini, Bapak? Apa? Kandot dulu. Maka dijawab, Bapak. Kandot dulu, ini kok popak-popak doang. Maka menjawab, Bapak. Apa yang kamu katakan tadi itu, Bapak? Gara-gara saya berbeda tangko, dia dia ketolak, dia lelangan 3.000. Apa? Lelangan 3.000 dia enggak. Dia dia salah. Puas. Oh, aku masih tahu, Bapak. Baju yang aku gunakan ini, Bapak, sangat bagus dan cantik, Bapak. Memang begitu, Bapak. Memang begitu, Paman Godek. Loh, lagi-lagi kamu panggil aku godek, Bapak? Memangnya aku sudah bapak? Godek, godek. Apa jauh? Hei! Madian malam Jumat. Kamu pikir aku gedong, Bapak? Tahu, baca sebelah Madian. Lalu apa yang kamu katakan tadi, Bapak? Apa? Tangkung Raden jaq kawih potret. Apa? Tangkung Raden jaq kawih potret. Tadi. Oh, jadi Niki kan tangkung jaq kawih potret. Sukses. Oh, bagus begitu, Bapak. Tentu sekali, Bapak. Kalau ini digunakan untuk main yang kamu katakan itu, Bapak, lebih cantik, Bapak. Selfie, selfie, no, no. Tadi kira kebaya atau merdeka si anak sundelan. Lagi-lagi kamu bilang sundel, Bapak. Girang kami lihat rasa tino enak di panggung. Lalu apa yang kamu katakan tadi, Bapak? Apa? Di depan toko tak kedelek. Kenapa kamu panggil aku sundel di depan masyarakat banyak seperti ini, Bapak? Coba, Bapak. Lalu apa yang kamu katakan, Bapak? Tangkung Raden kawih potret. Mule naktos, cuma sayang di kadu sandal. Apa? Sandal. Siapa, Bapak? Kaki ayam. Siapa, Bapak? Lagi dulu nih, kawih sandal malu kaki ayam. Oh iya, Bapak. Aku kelupaan dengan tugasku ini, Bapak. Nih, mau lunasan api gawe ngaji pandi kayang. Baik, Bapak. Nah, itu yang aku inginkan dari tadi sama kamu, Bapak. Tugas ini. Nggih. Nggih. Itu lagi mau pegang seke. Belum aku katakan lebih lanjut, Bapak. Tetapi kamu bilang anggih, anggih terus, Bapak. Oh, dah. Dengar dulu, baru kamu jawab. Masa kanggo nimbal. Bukan begitu, Bapak. Selesai bicaranya baru dijawab, Bapak. Nggih. Pas umirin pengingin doang. Makanya dengar, Bapak. Aneh. Nah, sekarang dengar baik-baik, Bapak. Kamu boleh mendengar, Bapak? Baik. Hei! Dengar. Akan kujelaskan tentang aku panggil kamu supaya hadir di sini, Bapak. Bagus. Guna aku panggil kamu di sini, Bapak. Jangan tanggung muni. Apa kira deh? Wah, nurut, nurut, nurut. Cukup. Nih, nih, nih. Tetung gaji, Raden. Dengar, Bapak. Dengar. Ono muri lain yang bergeramut. Sudah, sudah, sudah. Saudara Doda. Doda. Doda, Doda apa itu Doda, Bapak? Ya, mudahan keramat. Kentong. Aku mau katakan sesuatu tentang Sila. Ngapa? Baik. Aku ditugaskan sama Sang Prabu, Bapak, untuk segera menjemput kamu supaya hadir di mana persidangan Sang Prabu terjadi, Bapak. Oh, sangkep. Apa? Sangkep. Hei! Oh, bahasa, makanya bahasa Sasak. Pada coba aku ngide kono ini ya. Coba, coba, Bapak. Sini. Sangkep nike rapat, rapat nike sidang. Nah, begitu, Bapak. Itu baru iya, Bapak. Kerja dengan penter lalu, musul-musul di bawah. Memang itu benar sekali yang kamu katakan tadi itu, Bapak. Tetapi begini, Bapak. Setelah aku lihat dengan kehadiran kamu di sini, Bapak, Ternyata ada yang masih kekurangan. Nunasang, napi saq kurang? Aku lihat kamu cuma sendirian saja yang keluar, Paman. Apa kamu tidak punya adik atau kakak begitu, Paman? Adik. Sekeq. Wah tedait siq corona. Untung selamat. Oh, jadi adik kamu itu selamat, Paman? Saran kembung. Laguq nie araq lime amaq, bareng inaq. Aja sekeq amaq, nie jari lime amaq. Loh, kok banyak sekali adikmu punya ayah, Paman? Nggih. Lantas bagaimana ceritanya kalau aku boleh tahu, Paman? Malik adik saq ketelu. Nomor telu. Muq ngimbuq to leq bank sampah no, barang kejadian nie nguit nguni meneh. Muq selu-selu nie. Oh, jadi itu tidak jelas dia punya ayah dan ibu, Paman? Ndeq jelas laguq inaq ya bareng di kembung inaq. Oh, jangan-jangan adikmu yang kedua itu sama dia punya ayah, Paman? Adik, bahasa Inggris, Paman. Kalau memang demikian, Paman, adik itu tetap sebagai adik kita. Jadi sekarang aku serahkan kamu untuk segera berangkat. Oh, ya, tepung niki. Adikku.